Työ kačotto Viestit Karjala -programmua karjalan, suomen da vepsän kielel. Teijän kie olen minä, toimittaj Anna Turkine, hyviä huondastu. Allus sanon lyhyesti piäaihieluis. Karjalas kazvau grippah voimattomien lugumierä. Tervehyenhuojon ministru mustoitti, midä pidäy ruodua, ku taudi ei tartuš. Šuojun ambulatories ei tävvy liäkerii. Spetsialistoi kučutah ruodoh Zemskoi feršelli da Zemskoi liäkeri -programmoin mugah. Petroskoil tykkitalois avattih uuzi ozuttelu. Täl kerdua kačottavakse pandih čomua tuohivehkehty. Tervehyenhuojon ministran sanoin mugah Karjalas on kazvamas grippah voimattomien lugumierä. Rahvas voimatotah počingrippahgi. Mihail Ohlopkov muistutti: Influenssan oireet, usein ne ovat tavallista flunssaa voimakkaammat, vointi voi heikentyä äkillisesti tai päivän kuluessa. Influenssan tavallisimpia oireita ovat korkea kuume, yskä, kurkkukipu, lihassärky. Influenssan yhteydessä voi myös esiintyä nuhaa, päänsärkyä, velon väristyksiä, väsymystä, oksentelua tai ripulia. Mihail Ohlopkov ilmoitti, että sairaalat ja terveyskeskukset ovat valmiit ottamaan vastaan suuren määrän potilaita. Lääkärit suosittelevat rokotteiden ottamista oman terveyden suojelemiseksi. On suositeltu myös kasvomaskien käyttö. Tasavallassamme flunssapotilaiden määrä on kasvanut huomattavasti. Viime viikolla oli rekisteröity melko 8000 tapausta. Karanteeniin on siirretty 66 luokkaa Karjalan 28 koulussa ja 10 päiväkotiryhmää kuudessa päiväkodissa. Šuojun ambulatories ei ole liäkerilöi. Sie ruodau vai kaksi feršelii. Šuojun posjolkas eläy 4000 hengie. Paikalližien eläjien mugah liäkerii ei tävvy, Šuojus ei suo suojaa putellistu liečiabuu. Вас устраивает как начальников такая амбулатория, где два фельдшера, ну, ещё там и забор крови? Tänä kezän Šuojun ambulatories piettih suuri remontu. Ambulatorieh ostettih uvvet laittehet da perttilomut. Yhtelläh paikalližet eläjät pahoitellahes. Šuojun posjolkas eläy 3000 hengie vahnembua polvie da 1000 lastu. Kohendetus ambulatories rahvastu ottau vastah vai kaksi feršelii. Ruodon jygei, pidäs löydiä vie ruodajua. Se on suurin problemu. У нас, как говорится, ни гинеколога нет своего. Meile ei ole nigo naisienliäkerii, nigo hammasliäkerii, yhtytottu kunneto ajammo. Nuoret liäkerit ei jiäjä posjolkah kodvakse. Endine vrača lähti iäre ruovospäi elokuus. Häi lähti opastumah iälleh ordinatuurah. Вот мы третий год живём. Kolme vuottu täs elämmö, ehtimmö tavata nelli ruodajua. Tulet liäkeril lyö jo ken tahto uuzi on ruovos. Uvvel vračal uudeheze sanalet omii taudiloi. Šuojun ambulatorian johtajien mugah jyö ečitäh uuttu ruodajua. Ei muga ammoi ruodoh otettih uuzi terapeuhtu, kudai tänävuon loppi yliopiston. Pidäy löydiä vie yksi ruodai. Мы в поиске, ищем человека на программу «Земский доктор». Nygöi myö ečimmö ruodajua, kudai vois tulla meile ruodoh Zemskoi liäkeri -programman mugah. Vie ambulatorieh pidäy suojaa lapsien dohturi. Täksä päiviä Šuojun ambulatorias ruotah voimattomien hoidajat, feršelit da ruovon järjestäj. Ambulatorieh vie pidäy suojaa akušerku. Nygöi ollah luodimas sen ruodopertii. В планах у нас оборудовать кабинет акушерки. Meil pluonois on luodiä akušerkan ruodopertti, suojaa luba pertin toimindah da löydiä ruodai. Kyläläzet jo läs 10 vuottu ajellah Meliorativnoin posjolkah libo Šuojun stantsiah. Olis hyvä, ku Šuojus olis oma spetsialistu. Muga voizimmo pidiä omas kyläs tervehyöntarkastuksii. Ambulatorieh voibi ottua ruodoh rahvastu Zemskoi liäkeri libo Zemskoi feršeli -programmoin avul. Niilöin mugah liäkerilöile annetah jengua 2 miljonin rublin, feršeliloile 1 miljonin. Sidä paidči heile annetah vattierat libo jengat niilöin vuogramizeh. Abujengat voibi suojaa laskuloin maksamizehgi. Niilöile, ket tullah elämäh da ruodamah kyläh, annetah ilmaine muapaikku. Autetahgi oman koin nostamizes. Anastasija Šestak, Tatjana Leontjeva, Ivan Trofimov, Viestit Karjal, Šuoju, Onegan rannikon piiri. Petroskoil uvvištetäh trolleibussoin parkkua. Karjalan piälinnas nügyö jo ruodau 16 trolleibussua, ne tuodih Vologdaspäi. Täl nedälil uuzien trolleibussoin lugumieräy liženi viiel uvvel Valgo-Ven'alpäi tuoduluil. Kui iälle ruvetäh kehittämäh Petroskoin transportusistiemua, sanalemmo tulies süžetas. Trolleibussoin sydämes niken vie ei ištunuh, net vai ehtittih tarkastua, kaita da opastua ajajii ajelemah niilöil. Trolleibussan ajaj Ilja Gavrikov jo maltau ruodua uvvel mašinal da jo on valmiš seižattumah maršruutal. Он удобный и как для водителя. Se on ylen hyväh ajajah niškoi. Täs näin kai midä on mašinanki. Kai tiijot ollah ekruanas. Trolleibus on hyväh rahvahah niškoigi. Ei ole pordahii, latjagi on madal. Nügyö kai trolleibussat luojetah kävelendy rajoitettuluih ristikanzoih niškoi. Uuzis trolleibussois latja heittyy muassah, gu rahvahale oliš kebiembi piästä sydämeh. Троллейбус может при необходимости... Ajaj voi painua nappiah da trolleibussu heittyy alah. Uuzi trolleibussoi luojetah uuzien tehnologien mugah. Meijän ajajilgi nügyö ollah äijie parembat ruoduolot da se on ylen tärgei. Tiettäväine se on tärgei sendäh, gu läs 10 vuottu Petroskoin trolleibussuparkkua ei uvvištettu eigu ostettu uuzi mašinoi. Kaikkiedah tänävuon linnah ostettih 21 trolleibussua, a tulien vuon ostetah vie 27. Se sai azua turvalližet da hyväluodužet dorugat projektan hantužis. Federuaaline tietalovuon, ajonevvoloin, poštu da telelaitoksen ministerstvu jo hyväksyi tazavallan pakičuksen uuzien trolleibussoin ostamižeh. Tänävuon kului 100 vuottu Nevvostoliiton urhonaižen vepsäläižen Anna Lisitsinan roindas. Kaikin vuvvon vepsäläižet aktivistat saneltih Karjalan eläjille täs rohkies neidižes, kudai suuren ižänmualižen voinan aigua luodi tärgiän urhotevon. Mis paišteh projektan jälgimäžel vastavuksel, tiijusti meijän toimittaj Larisa Smolina. Высокие травы косила, жила в ней весёлая сила. Mugoižel čomal pitkäl paijol Anna Lisitsinan polhi zavodihi vastuis Karjalan rahvahiden sebrastuspertiš Netsel ehtal. Paginmiäni Sovetskien Sojuzan Gerojan Anna Lisitsinan polhi. Netsy rohkit vepsläini neižni suuren voinan aigan oli partizanan, no kuns ujui syveriš päliči, uppoi. Kaikučel rahvahal om ičezi gerojat. Vepsläižel om Anna Lisitsina Kalagespäi. Hiänele oli 20 vuot, no hiän tegi suuren azjan. Meile pidäb mušta hiändast, starinoita lapsile. Myö tegim školoiš urokaid, pagižim lapsidenke Anna Lisitsinan polhi. Vastuset nuoridenke Karjalanmaan erazvuičes čogaižeš, mielentartuižet maisterklassat, konkursat, teatraližet ozuteset, lugindat, nien omma vaiše erazset aztegot, mitčet oli tehtut täl vuodel Anna Lisitsinan muštoks. Minä olen korktat mielt, miše meidän projektas oli äi nuoret miehet. Netsy projekt lujas äijän znamučeb minun täht, tegin teatrilugindoid. Toivon, miše se linneb viöl äi kerdoid. Kogonaižen ehtan zalas oli läm da hyväh sebrastusilm. Kaik adivot, ket tuliba Netsyle vastusele, oliba hyviš mieliš, miše mugoižes surznamasižes ristitus, kut Anna Lisitsina, pagižeb nuorišt. Hyväh om siš rad, miše nuorišt tietäzä Annad Lisitsinad, i äijän tehtike Netsyš rados. Projekt oli lujas čoma, i minä natsin, miše edembä linuba mugommat projektat, miše nuorišt tartui Netshe azjaha. Anna Lisitsinan tiem yhtenzoiteh kaikid, nuorid da aigvuočid, lidnalaižid da kyläläižid ristituid. Vastusel heid kaikid pauklahjuitih čomil muštlahjuil da kiitänkireižil. A Anna Lisitsinan nimi jääb kaikiks igäks vepsän rahvahan istoriaha da meidän muštho. Larisa Smolina, Vladimir Slavov, Dmitrij Hambir, Viestit Karjala, Petroskoi. Tänä Suovattan projektan hantužes kul'tuurukoledžas ozutetah spektakli nimel "Vepsäläine". Monologu Anna Lisitsinan puoles lugou Karjalan arvostettu ozuttelij Aleksandra Aniskina. Kirjuttuakseh kaččomah ozutustu voibi projektan joukos socualverkos. Siirrymmö toižeh tiemoih. Tänä Toššarren tyttötalois avattih Ven'an rahuahalližien muastariloin Irina da Vladimir Titovien ozuttelu. Kačottavakse pandih neroniekoin da heijän opastujien čuomii tuohes luojittuloi ruodaloi. Ozuttelun avajažeh käi meijän kuvausjoukkogi. Käsilaukkuja, tuohivakkoja, suola-astioita, säilytysastioita, koriste-esineitä ja jopa kuusia. Irina ja Vladimir Titovit esittivät katsojalle eri vuosina valmistettuja tuohiesineitä, jotka on tehty perinteiseen käsittelytapaan. Näyttelyssä voi nähdä myös heidän tutkimustyöhönsä liittyviä esineitä. Puolisot entistävät museoiden ehdottamat esineet ja toistavat ne omissa töissään. Titovit pitävät jatkuvaa tutkimustyötä perehtymällä Venäjän eri alueiden tuohen käsittelyperinteisiin. Samalla he keksivät ja valmistavat nykyaikaisempiakin tuotteita käyttäen vanhoja käsittelyteknologioita. Полгода думали. Olimme 2 vuotta miettineet, millainen näyttely pitää olla. Ajattelimme tehdä yhteisnäyttelyn muiden mestareiden kanssa, mutta sitten muistimme, ettei meillä ollut yhtään omaa yhteisnäyttelyä. Silloin päätimme, että esitämme katsojille meidän työmme kolme haaraa: tutkijan, mestarin ja opettajan haarat. Näistä viimeisintä Irina ja Vladimir pitävät tärkeimpänä tehtävänään. Molemmat opettavat lapsille, nuorille ja aikuisillekin tuohen käsittelyä. Näyttelyyn oli päätetty ottaa omien töiden lisäksi myös oppilaiden tekemät työt. Yksi heidän oppilaansa pääsi näyttelyyn onnittelemaan opettajaansa näyttelyn avaamisen johdosta. Venäjän ja Karjalan kansanmestarit Irina ja Vladimir ovat saaneet tunnustuksen Venäjän eri kilpailuissa ja mesteripajoissa sekä ulkomailla. Tuohitaiteilijat toimivat kuitenkin eri tuohen käsittelyalalla ja joitakin esineitä he valmistavat erillisellä rakkaudella. Мои самые любимые предметы, которые я изготавливаю, это туеса. Tuohivakat ovat lempiesineitä, joita valmistan. Tuohivakka tarkoittaa juoma-astiaa, jossa esi-isämme kantoivat kylmiä juomia, maitoa, vettä tai kaljaa. Se muistuttaa nykyaikaista termospulloa. Kun se suljettiin, nestettä ei valunut astian yläpuolelta eikä pohjasta. Mitään liimaa ei ollut käytetty. Käytössä oli vain materiaalin ominaisuudet, tiedot ja mestarin taidot. Tietysti Titovit tunnetaan hyvin tasavallassamme, siksi näyttelyn avajaisiin tuli paljon heidän tuotantoaan ihailijoita. Tuntui siltä, että paikan päällä olleet ovat jo pitkään odottaneet tätä tapahtumaa. Hyö ylä nerokkahasti, hyö tietäh, konz pidäy tuohi kerätä. Tämä perintöhän meil oli tavalline, meil tiä Karjalan tazavallas, gu enzimäzet, naverno, kammejan astiathän oldih tuohespäi da puuspäi luaitut. I hyvä, gu tämä nero jatkuu, suurdu ruodu hyö ruatah sih, gu harjatetah täh pieni lapsii, gu uskon sih, gu tämä malto ei kuole, gu se rubiau elämäh iellähpäigi heijän opastujis, se, naverno, on kaikis tärgevin. Tuohitaiteilijoiden Irina ja Vladimir Titovien näyttely toimii Nukketalossa 2 kuukauden ajan. Petroskoin asukkaat ja vieraat ehtivät kyllä tutustua hienoihin esineisiin ja koskea esi-isiemme arkipäiväistä kulttuuria. Julia Petunova, Vladislav Potapov, Dmitri Hambir, Viestit Karjala, Petroskoi. Sortavalon kirjastos ruodau karjalan kielen kerho. Kerhoh käyväh opastumah karjalažet naižet. Sie hyö lugietah da kirjutetah, luojetah spektakliloi karjalan kielel da pietäh masterkluassoi. Niil on aigua sanellah perindölližis syömižis da rahvahansuvis. Anastasia Šestak jatkau tiemua. No kaikilla terveh. Kerran nedalis Sortavalan karjalazet kerevytäh Linnan kirjastoh Pagin klubah vastavuksile. Yksimoine vastavus, kieleh opastundu, kestäy 2 čuassuu. Kurssilazet opastutah hyväl mielel, opastajua heile ei ole. Hyö iče juohatetah toine toizel, kui paistih karjalakse heijän perehis. Yksi mieli hyvä, kaksi vie parembi. Mitäbä työ suvaičetto? Minä olen karjalainen. Konz olin nuori, karjalakse en pagizennu. Minä vain kuulin, kui minun vanhat pagisti karjalakse. Minä kačon, midä hyö laitah, midä sanotah, i kai mieleh minul oli, kai jäi sinne mieleh. A nygöi minä aino lugen, aijo muistin karjalan sanatu, sizaren kel pagizen telefonal karjalakse, Da, sizar minul eläy Petrovskois. Vnukku minul aino kyzyy: «Бабушка, как я тебя люблю по-карельски?» Minä hänel sanon: «Minä sinuu suvaičen». «Kui kaunis, kui čoma sinä sanot». I eräis kerdu minä hänen kel puhun, pagizen karjalakse i sanon: «Muga». Da. Pagin kluubu Sortavallas sai avata Linnan karjalazien seuran johtajan Alla Silkinan hyvyös. Jogahizel klubah käyjäl ollah karjalazet juuret. Neuvostoliiton aigua oli kielty omal kielel pagizendu. Lapsesšu nemmä naizet tiettih muaman kielen, kuultih, kui omat paistah. Školis heidy harjaitettih pagizemah vaiku ven'akse. Konsu tulin školah, meile sanottih, što karjalakse pagista ei saa. Sit, a školah tulin, nu, 10, может, 15, sanottihin tol'ko ven'alakse, sit oli, конечно, jygei. Rahvahal sanottih, što ei saa, sinä et ole karjalaine. Karjalakse huigi oli pagista. Aino sanottih: ei saa, ei saa. Häi on rahmannoi emändy da hyvä paginkanzu. Baba on ylen ruadai ristikanzu. Sortavallan piiris eläy pial 1000 karjalastu. Hyö tuldih tänne Karjalan eri čuppoloispäi, Suvi da Viena Karjalaspäi. Konzu naizet tuldih klubah enzi kerran, elendettih, gu kielin-ero on jo häviemäs. Heile himoittih säilyttiä muaman kieli. Urokkoil hyö opastutah lugemah da kirjuttamah, paistah keskenäh da šutitah karjalan kielel. Minun nimeni on Svetlana, karjalakse Svetti. Minä elän Sortavalas. На кружок карельского языка я пришла. Karjalan kielen kerhoh tulin, konzu ellendin, ku pidäy kiändyö omih juurihpäi. Minä olen umbikarjalaine, muamu da tuatto, buoba da diedioid, kaikin oldih karjalazet. Minä iče ellendän, midä rahvas paistah karjalakse, en vai malta nimidä sanuo. Rodih abi mieli. Tämä opastundu kielih on minule mieldymyö. Koisgi opin paista omienke karjalan kielel. Karjalan kielettäh nämmien naizien elos köyhtyy, hyö iellehgi ruvitah kervymäh yhteh, gu pidiä henges oma kieli. Anastasia Šestak, Evgenia Marionkina, Vitalij Poltinin, Dmitrij Hambir, Nikolai Belov, Viestit Karjal, Sortavalaspäi. Karjalan tazavallan etnokultuurukeskuksien ruodajat yhtyttih ruodoharjoitteluh. Sen pidi Eho-nimine yhtymys. Ruodoharjoittelun aigua tulluat ajeltih Anuksen da Priäžän piirih kaččomah, midä sie ruotah tazavallan kultuuran levittämižekse da turizman kehittämižekse. Oldihgi hyö Korzan kyläs. Talven aigua Korzan kylä on ylen čoma. Sadavuodihizet taloid rounugu peityttih hurmivunnuzien puuloin tuakse. Kačot, kylä buittegu on hyllätty, ga se ei ole muga. Rahvas vie eletäh pienes Korzan kyläs. Я провела здесь. Olen elänyh Korzas kogo iän. En lähtenyh tiepäi nikunne. Se on minun kodirandu, armahin kohtu. Korzan kylä on kuulužu turistukohtu. Kezäl Korzah tulou rahvastu viendöin ajakse. Pruazniekkah tulou Neroniekkua, muasterii da folkloorujoukkua tazavallan linnois da kylispäi. Kirjuttai Vladimir Sofienko da hänen mučoi Elena. Jo 10. vuottu pietäh Korzas Kallivo Pirros Petroglif-literatuurufestivualii. Joga vuottu se keriäy yhteh kirjuttajua ymbäri Venyua. Festivualin aigua kirjuttajat yhtytäh seminuaroih da tuttavutetah Korzan kyläh. Täl kerdua Korzah ekskursienke tuldih Kostamuksen, Belomorskan da Karhunmäen piirin etnokultuurukeskuksien ruodajat kaččomah, kui kylä eläy nygöi. Это старинный утюг, рубель. Вот это вот, наверное, очень-очень старинный экспонат нашего музея. Natalja Savina hyvin tiedäy joga vešin da vehkehen istoriat. Hänen muzeih on kerätty astetto ruodobrujua, pertelomuu da äijä muudu, midä enne oli joga talois. Ruodoharjoittelu etnokultuurukeskuksien ruodajih niškoi oli järjestetty kylmykuun lopus. Sen aigua rahvas ajeltih Nuožarveh da Anukseh, Priäžäh, Jessoilah da Čalnah. Heile saneltih, kui ruotah etnokultuurukeskukset da muziet. Jessoilas hyö käydih Kielen kirju etnokultuurukeskukseh. Люди интересуются, действительно хотят. Meijän gostjat ollah kiinnostunnuot rahvahan kultuuras. Hyö tahtotah tiediä, kui rahvas eletäh kylis. Ičel oppia kandua vetty korendol kaivospäi, hallata halgolois ego kuunnella perindöllizii pajozii. On heil himuagi kuulta, kui paistah karjalakse meijän Siemärven čupul. Kylmykuus etnokul'tuurikeskuksien ruodajat ajeltih Suvvi-Karjalua myö. Sen jälles hyö lähtiättih Karjalan pohjazeh. Nämmien matkoin aiguas suovut nerot da tiijot voibi iälleh käyttiä omis eländopaikois rahvahan kul'tuuran, käziruodoluin da perindölyin kehittämizekse da levittämizekse. Anastasia Šestak, Marija Lukjanova, Vladimir Slavov, Dmitrij Hambir, Viestit Karjal, Priežan piirispäi. Talvi algavuu Annuksenlinnas, sanotah iče annukselažet. Joga vuottu talviesiä vastatah pakkasukkoluin kižoil. Enzimäžeh talvipruazniekah kävy meijän kuvausjoukko. Joga vuottu Annuksenlinnah perindölližih pakkasukkoluin kižoih kerävytäh pakkassukot kogo Ven'jalpäi. Tänä vuon kilbailemah da hyvyttelemah pakkaštu roindopäivänke tuli pakkasukkuo Petroskuil, Penzas, Lodienoi Piellos, Tverin da Murmanskan alovehispäi. Heijänkel tuldih bunukatgi, čomat luminaižet. Tämänmoižet kižat pijettih Annukses jo 20. kerdu. Sen aigua pakkasukot kilbailtih toine toiženke paišteh tärgevimis talvidieloluis pyöryžen stolan tagan da tietäväine kižattih guostienkel, sego lahjoitettih heile pienet lahjat. Lapset oldih ylen vesselät. Monet heis enne ni konzu ei nähty muga äijy pakkasukkuo yhtes paikas. Что тебе уже сейчас, вы посмотрели, больше всего понравилось? Ну вот что такой он яркий, что столько Дедов Морозов много приехало. Это традиционный праздник, и я лично своих... Se on perindölline pruazniekku. Minä ainos kävyn kižoih oman poijan da bunukankel. Suommo hyviä mieldy kogo vuvvekse. Kižoih tuldih kui pakkasukot, mugoi toižet talvitiedonniekat, pohjoistuulen jumal Borei da Morozko Murmanskan alovehespäi. Rahvas suadih ottua fotokuvat heijänkel da kižata pakkasukkoluinke eri kižoih. Guostiat kilbailtih jalgumiäččyh da arvattih arbaituksii. Лови, внучек, мячик! А! Молодец! Да кто ж не пробьёшь совсем? Kuin sanotah, rahvas menöy hyvin. 20. kerdu Annukses pietäh tädä pakkažen kižoi. Joga vuottu hyö ollah moižet hyvät. Meijän pakkaine häi on ihan moine iloniekku. Sen tähen ystäviä kerdu väijy da rahvas suvaiah tädä pruaznikkua. Karjalas pakkastihes tänä vuon ylen aijoi. Sie kižoin aigua oli ylen vilu, ga lundu oli vähä. Sen tähgi kyzyimmö pakkasukkoluil, konzubo hyö tuvvah lundu meijän tazavaldah. Konzu aigu tulou, da i lumi tulou. А когда будет снег в Карелии? Вот... Принесёшь? Щас мы игры тут проведём, значится, и вечерком в аккурат снег наворожим вам. Договорились? Договорились. Всё хорошо, так и будет. Уж что-что, а снега в Карелии точно хватит всем. Pakkasukot ei kiellastettu. Pyhänpiän Karjalah tuldih hätkin vuotetut lumisiät. Lumi vallendi pihat da čomendi net lumikivoksil. Anna Turkina, Igor Strativ, Ivan Trofimov, Dmitrij Hambir, Viestit Karjal, Annuksenlinnu, Petroskoi. Sortavalan kirjaston Karjalan palleine etnokul'tuuruzualas "Elämmö yhtes" -projektan hantužes on avattu uuzi alelline tyttilöin ozuttelu. Kai tytit ollah sortavalažen muasterin Irina Tuzovan kollekciaspäi. Irina Tuzova häijän vuottu ruadoi Sortavalan školas tehnologien opastajannu. Häi on kinnostunnuh kodialuehen tutkimizes da iče ombelou Karjalan tazavallan rahvahien ruttii. Tyttilöin ozuttelu ei ole suuri. Sit on läs sadua erilastu tyttii. Ozuttelus suou tiijustua, mittuzih sobih šuorivuttih naizet nuorembua dai vahnembua polvie enämbi 100 vuottu tagaperin Suvi- da Vienan Karjalas. Erähien tyttilöin piel ollah Pomoroin da Onieganniemen naizien argi- da pruaznikkusovat. Ozuttelus mugaže suou nähtäh ributyttii. Net ollah luojitut eri materialuis: kangahas, pelvahas da villazis langois. Sie suou tiijustua, mih niškoi enne luojittih tyttii, midä materialua käytettih niilöin luodies, keh niškoi net azuttih da konzu. Joga pruazniekkah da menoh oldih omat tytit. Rahvas uskottih, gu tytit vardoittih voimattomuksis da kačuttih kaikes pahas. Tytit annettih lahjakse da azuttih lapsile ilokse. Kaččojii vuotetah adressil Sortavala, Gagarinan uuličču 14, Pertti 303. Lumisiät jiäjäh Karjalah vie kodvakse, muga sanotah siennostajat. Muga tänäpäi panou vie enämbi lundu. Suovotassah lumikivokset kazvetah 24 santtimetrissah. Tazavallan pohjažeh piirilöih uskaldetah tuhuu. Tiet ollah illennikkehät. Doroguliikehen turvalližuen tarkastusvirrasto mustoitau ajajille, gu heile pidäy olla tarkannu da ajua hillembä, gu doroguil oliš vähembi ozattomustu. Tazavallah jiejah pakkassietgi. Karjalan eri piirilöis vuotetah 11 gruadusessah pakkastu. Šuorivukkua lämbimih sobi. Tarkembah 4 päivän sijäs sanalemmo ielle. A uudislähetys lopehtäh. Hyviä päivänjatkua teile. Jiegie terveheksi.